Statehood ni sanmungo kwraksal phungo Ministry of Home Affairs North East India ni Advisor A K Mishra bai malaikha Council of Tiprasa hodani ojamarok. Statehood sanmungni logi logi Union Territory Council no bo alternative sanmungo tonjakha hinwi sakha Council of Tiprasa hodani ojamarok. Kwraksal phungo dalbidal political party tei dalbidal organization ni ojamarok bai malaimani logi logi haino hai philnwi beremo Council of Tiprasa hodani ojamarok bai malaikha Ministry of Home Affairs North East India ni Advisor A K Mishra bai malaiwi memorandum yapharkha TSP bodol. Malaimani jorao haino hai statehood ni sanmung tisakha Council of Tiprasa hodani ojamarok. Statehood sanmungni logi logi Union Territory Council no bo alternative sanmungo tonjakha hinwi sakha Council of Tiprasa hodani ojamarok. Chwng tini Council of Tiprasa hoda ni wngwi tini A K Mishra, Advisor, Ministry of Home Affairs, Government of India nungjagwi chwng phaio. Chini 15 jon protinidhi malaikha tini. Bo second round discussion. Amoni swkang chwng 27 tarik July o 2023 Delhi o thangwi chwng prothom round discussion A K Mishra bai khlai. Tini abo second round discussion. Chini dabi dawa je tongmani chwng 27 tarik July no joma rikha aro. Tini oro teibo additional kono kok da tong ba abo rwtwi kok lamung khe ta. Hwnkhe tinini kok salaimungo tamo tamo mane dabi rok? Dabi to chwng statehood demand sano, yakaba Union Territory chwng alternative hisabe rikha ta. Political chini je demand hisabe je tongo chini dopha banchinani bagwi, chini survival existence ni bagwi, chini joto sila nangkukmani khe tabuk Bangladesh ni borok je phai tongo, habwi tongo, chwng no si tong ble. Ah jaga chwng bai khe chini habo tongnai constitution solution safeguard mana bagwi chwng jano kha ta. Kendra sorkar ni borok tabuk tam ri riya, abo chwng naising nai tongo. Abo je bahai ma tong, manano haida ma tong, sir? Ekta kisu to obviously mannai. OKP Government of India to dui round discussion khaikha. Ebong chwng bai simi ya, onek group bai sakha, joto stakeholder bo kok salai, state government salai khe miya bo. Kam tike tabuk ekta solution tikhlain phaichingno thang tongo Government India. Abo nukjak tongkha. Ebong chwng asa khlaio, Lok Sabha ni election swkangni ekta kisu chini dophani bagwi mannai, kendra sorkar hoite amtwi asa twi naising lai tongkha. Lok Sabha chongbarni swkangno hasteni lukurokni bagwi mungsaya mungsa koktwma kaham tubui phainai haktor hapang hwnwibo khatungjakmani kok sakha Council of Tiprasa hodani ojamarok. Rajakhor Aulini simi Salchangni kokthum, Chini Khorang.